Pasar Palimo ye. Ado ikan laes yang jual kakak ini nah. Iya, iya. Nah, Kak, ini laes apo beda, Kak, eh? Iya, laes beda ini. Nah, ini nah, jelaskenyo. Laes sengarat yo. Iya, laes sengarat ini. Oh, ini laes sengarat. Terus, iya. Kak, yang ini? Yang ini? Ini laes jenggot namanya. Oh. Terus yang itu tadi mana? Yang biasa? Nah, ini laes nian. Laes nian ini nih namanya. Ya, iya. Nah, banyak macam laes nih. Banyak. Ada empat macam laes nih namanya. Oh, iya, iya, iya. Yang ini berapa, Kak, sekilo? Hah? Yang ini? Yang itu tengah dua. Nah, ini tengah dua. Tahu dak tengah dua tu berapa? 150. Nah, ini, Kak, yang ini? Ya, samo be galo. Samo regonyo? Iya. Ini karena hidup-hidup galo nih, nih. Iya, nah, iya. Inilah, alhamdulillah. Jadi ngerti juga ikan laes. Dasar ikan laes, kamu jangan terkejut, eh. Iya, ngapo harga laes ni mahal nian. Nah, cak inilah. Sedep ini diberengkes. Digoreng garing, ai, ngatokenyo pokoknyo. Diapoke be lemak, eh, sesuai rego. Oh, makasih.